Pour une quiche de viande hachée, on a besoin de 250 g de viande hachée, 250 g de kefta, un poireau pour roue wahda, une gousse d'ail touma, un peu de fromage et tomate concentrée, fromage ou du sel et du poivre. Ça c'est pour la première étape. Pour la deuxième étape, on a l'appareil. On a 4 œufs, 4 البيضات, un peu de fromage râpé, de la crème fraîche, un tout petit peu de lait. On a besoin d'une pâte à quiche. هذه أنا شريتها واجدة وطيبتها. Il faut la pré-cuire. غادي نديرو الثومة غنديرو نجيبوها. Dans une poêle, on fait revenir l'ail. J'ajoute le poireau. من بعد ما البوارو نزل طيب تبدا يطيح شويه on ajoute 250 g de viande hachée. Voilà. Voilà, on va épicer maintenant. On va mettre un peu de sel. Un peu de poivre. Un peu de tomate concentrée. Juste un petit peu parce qu'on va l'utiliser après. نديرو شويه تنقيشه الحك نديرو غير شويه هنا في المقله وابخي غادي نقول لكم كيفاش فين نديرها وشويه ديال لي زيرب دو بروفونس اللي ما عندوش هاد لي زيرب دو بروفونس ممكن يستغنى عليهم غير شويه un petit peu et on mélange. الحشوه ديالي ساليت منها ça prend pas beaucoup de temps. Voilà, ma farce est prête. Je vais la laisser refroidir un petit peu. نخليها تبرد واحد شويه. انا سرحت شويه ديال مطيشه الحك في وسط ديال لاكيش. J'ai étalé un peu de tomate concentrée dans la quiche. On va passer au fromage. Ça, c'est très important parce que ça donne un goût incroyable. Moi, j'utilise souvent cette marque. Cashkiri. Je trouve bien. Voilà, je vais faire comme ça. دابا درت الفرomage ديالي في لاكيش كما تتشوفوا بحال هكا. نجي ندير لا فارس ديالي فوق من الفرomage comme ça. J'ajoute ma farce. Cette recette est vraiment facile et ça prend pas beaucoup de temps. Voilà, j'ai mis ma farce comme ça. Je laisse ma farce à côté, نخلي la farce ديالي هكا في الجنب. Maintenant, on va passer à l'appareil. On a besoin de 4 œufs, 4 البيضات. نهرسهم هكا. De la crème fraîche. Cette marque elle est vraiment bonne. Les filles qui habitent en France, ça vous trouvez chez Aldi, elle est très bonne.
ان تو بتي بو دو لي. جهد معلقه كبيره ديال الحليب، تقدروا ديروا اكثر. فروماج غابي، du sel, du poivre, il faut pas oublier la noix de muscade, c'est très important ça dans les quiches. Un peu de noix de muscade et je mélange le tout. Voilà. L'appareil ديالي. Maintenant غادي نديرها فوق من لا فارس. Voilà. Regardez. ونديروها في الفور مسخن على 180 درجه لمده 30 دقيقه. نغطيو مزيان الكفته بهذاك لاباغاي ديالنا اللي درنا. دابا دخلت الكيش ديالي للفوق وغادي نتسنى عليها واحد 30 دقيقه على درجه حراره 180. الكيش ديالي وجدات، تنتمنى تكون عجبتكم بالصحه والراحه.